masjid ini pada saat ini adalah orang-orang yang akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulia di dunia, terlebih-lebih lagi semoga Allah memuliakan kita semua nantinya di negeri akhirat. Mudah-mudahan kita yang berkumpul pada saat ini adalah orang-orang yang kelak akan dikumpulkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surga. Mudah-mudahan kita seberatan ditakdirkan oleh Allah sebagai ahli surganya. Amin. Nakulir bama aminakan. Potongan kada ikhlas tuh anda masuk surga, kada semangat anda masuk surga. Mudah-mudahan kita seberatan masuk surga, bakumpul lawan baginda Rasulullah. Nah, ya semangat juga sedikit aminnya ya kan. Jadi mencatat juga malaikat, semangat juga malaikat mencatat. Tapi ingat masuk surga kada apa pakai amin aja buai. Amin amin nyaring sembahyang subuh kada misalnya kalau ora iso juga kada kawa juga. Nah jadi alhamdulillah, mudah-mudahan dengan sebab kita hadir di masjid ini, apalagi setelah kita melaksanakan salat subuh berjamaah pulang, yang mana ini adalah di antara salat yang sangat berat dilakukan apalagi oleh orang-orang yang munafik. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan sebab kita salat subuh berjamaah di Masjid As-Salam ini, mudah-mudahan Allah hilangkan kemunafikan di dalam diri kita. Mudah-mudahan kita menjadi insan yang lebih baik lagi. Mudah-mudahan Allah senantiasa membimbing langkah kaki kita tentunya di jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan akhirnya nanti dengan sebab amal ibadah yang kita kerjakan, semoga Allah matikan kita dalam keadaan beriman, mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Ini yang harapan kita nih, supaya mati husnul khatimah, supaya kita nih mati dalam keadaan yang baik. Karena kita nih khawatir rajin beribadah, ternyata na'udzubillah mati su'ul khatimah, na'udzubillah. Jadi mudah-mudahan dengan sebab amal ibadah yang kita gawinan, baik amal zahir ataupun amal batin, mudah-mudahan ini kawa membawa kita mati kepada husnul khatimah. InsyaAllah kalau gawian kita ini baik, hidup, hubungan lawan Allah baik, hubungan lawan makhluk baik, insyaallah mati kita baik juga. Ini terkadang kita ini hendak mati dalam keadaan baik tapi kelakuan membela, kelakuan kada kakaruan, sembahyang kada, ke majelis taklim kada suah, baca Al-Quran kada bisa ai bahari sampai Iqra 3 ampeh tu gini SPP kada bayar 3 bulan, ditagih guru kada beturun lagi. Maka harap benar hendak jadi wali, SPP aja kada bayar ampeh sampai ya ini kada bisa lagi baca Al-Quran. Kayak apa kita hendak mati dalam keadaan baik kalau ternyata kelakuan kita aja kada baik, hubungan kita lawan Allah belum baik. Jadi kalau kita hendak mati dalam keadaan baik, maka perbaikilah amal kita, perbaiki akhlak kita, kelakuan kita. Kalau kita hendak mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan yang Islam, mati dalam keadaan yang bagus, maka Allah memerintahkan di dalam Al-Quran, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ujar Allah, jangan kalian mati wahai hambaku kecuali kalian mati dalam keadaan Islam. Nah jadi kalau kita ni hendak mati dalam keadaan Islam, hiduplah sesuai dengan aturan Islam. Ini jangan kelakuan selalu membelakangi aturan Islam, gawian selalu nang bertolak belakang lawan gawian nang diatur di dalam Islam, di dalam hukum-hukum Islam. Hendak mati dalam keadaan Islam, mimpi kali ye. Jadi yang kita hendak mati dalam keadaan Islam sesuai dengan kehendak Allah, hiduplah dengan sesuai norma-norma yang diatur dalam Islam. Sembahyang jangan ditinggalkan, ke majelis taklim diusahakan, jangan menghadangi waktu luang hanya ke majelis, tapi luangkan waktu kita untuk hadir ke majelis. Kada kawasaban malam barang seminggu sekali barang. Jangan sampai kita nih sabulan, satahun kada pernah duduk ke majelis taklim. Iya nang akhirnya takutannya hati kita nih kena karas. Ujar orang Banjar tuh hati pengajungan. Ya kalau sudah kajung karas pulang misalnya, nah ini nang alih benar tetambahnya, apalagi punya awak sudah tuha,
pangarasan masih nipian ngalih tatambahnya bisa sampai ke mati karas terus ya kayak nang itu nang karas kada apa ya kalah ini menyahati nang karas tuh ya nang ngalih benar apalagi umur sudah tua umur sudah 60-70 tahun pangarasan masih ini ngalih tatambahnya bisa tabawa ke mati biar orang alim misalnya tuh berilmu tapi amunya karas hati sombong berat dipadahi orang menolaknya di antara orang nang sombong tuh kan inya menolak dengan kebenaran orang berilmu misalnya dipadahi orang apalagi nang memadahi ini bukan sembarangan orang alim para habaib buhan moy nang madahi tatap kada mampan tawakannya aja apalagi nang kayak seorang memadahi tawakannya ya ada terkadang orang tuh nang kayak itu bahkan ada nang pengasuh pesantren padahi orang moy memadahi bahwasanya itu salah pemahamannya salah memahami Al-Quran hadis tuh keliru kada tatap Idul Fitri sembahyang aneh Idul Adha tatapai juga akhirnya masuk penjara banyak orang nang memadahi nang menasehati sudah kada mampan kada dihiraukannya nih ngalih tuha-tuha nang kayak ini nih mudah-mudahan dapat hidayah mau kada dapat hidayah mudah lakas mati supaya kada tambah dosa ya kalah nambah banyak dosa jadi supaya hati kita ini lembut hadir ke majelis taklim supaya jangan hati kita nih mati supaya jangan hati kita nih karas makanya ini kita hati-hati juga ya kalau pala masuk ke anak-anak ke pondok sering ulun sampaikan itihi jua pondoknya betakun lawan tuan guru nang pernah mondok di Banjar misalnya hendak mantar anak ke Banjar mantar anak ke Jawa ke Madura kemana ke pondok takuni dulu lawan guru nang pernah mondok di sana atau orang sana mana pondok nang bagus guru di Banjar mana pondok nang bagus guru di Jawa supaya apa supaya kita jangan salah masukkan anak ke pondok ya ini macam-macam juga pelajaran aliran tuh yang di pondok pesantren tuh biar gurunya tuh betetel seberat doktorandos insinyur kepala lumur suka makan isniur belum tentu juga didikannya tuh bagus ya kalau biarpun kada betetel guru-gurunya tuh pian tetapi bagus nang kayak misalnya di Pamangkih Darussalam misalnya kalau Udurul Muhibbin Darul Hijrah Al-Falah itu sudah terkenal jelas sudah dan lain-lainnya jadi hati-hati juga kita memasukkan anak ke pondok diitihi bujur-bujur kita bayar larang-larang pulang sekalinya bulik ke rumah hanya 3 bulan mondok kuitan baca yasin yang bis maghrib bid'ah nih mai sesat pian nih kada ada dalilnya Nabi kada ada nyuruh baca yasin nang ada malam Jumat tuh surah Al-Kahfi disuruh baca napa pian nih sasat nih taulah umat bakalah hilawan kuitan hanya 3 bulan di pondok ya kalah jadi hati-hati juga kita nyakulahkan anak itihi bujur-bujur apalagi kita jauh pulang lawan anak ya kalah makanya sistemnya apa kita mondokakan anak tuh menyakawa nang parak dahulu di alur-alur inya ibaratnya sudah mau nang parak sudah nyaman nang parak terbiasa hanya antar ke jauh ke Banjar ke Jawa antar ke Yaman ke situ lagi jangan ke Yaman langsung ya kalah ke Yaman menyakawa ya kalah amunya kita nih anak nih belum tahu di pondok langsung antar ke jauh ya nah akhirnya bisa takajud garing ngalih mendatangi maka pian pasti orang nang ke pondok tuh hanya masuk ke pondok tuh ulun pasti akan 99,9% tuh garing insya Allah sang kadi itu jangan ditakuni lagi sudah pasti apalagi laisal fata bila sang kadi bukan anak muda kalau kada besang kadi ya kalah faiza ghatalat fagaruha apabila gatal garuha jatuh sang kadi pasti anak-anak pondok tuh besang kadi sudah nah, jadi bahkan ada kawan ulun tuh anaknya cuma umur sekitar 6 tahun masuk akan sidin sudah ke pondok akhirnya napa marah saya anak garing umur masih halus tapi saking handaknya abahnya ini mondokakan anaknya luar biasa semangatnya anak garing bahkan semua berkisah kutunya nih buat sekali disuruh karipakan gugur banyak benar karena kada kawa juga merawat guru-guru di sana tuh kayak kuitannya kalau di rumah karena bakal banyakan murid jadi munyakawa anak kita tuh hanya dipondokakan yang parak-parak dahulu biasakan nya mondok karena sesar beganal sesar terbiasa hanya antar ke jauh sesar bajauh jadi kita nih melapasnya kada takutan juga lagi nyakawa di Banjar nyakawa di sini-sini dulu pondokakan kena hanya antar ke Banjar antar ke Jawa ya kalau membiasakan anak ke pondok jadi baik untung benar kita nih nah
untung benar kita nih amunnya terbuka hati, apalagi anak kita tuh mau dimasukkan ke pondok, untung benar. Kalau nang kaya bebuhan alumni pondok pesantren tuh terbuka hati hendak memasukkan anak ke pondok tuh biasa. Misalnya ulun nih sekolah di Pamangkih, habis itu ulun bisi anak, pikiran ulun kayak apa caranya supaya anak ulun nih masuk pesantren juga. Pesantren manakah? Yang penting pesantren itu biasa. Kenapa? Karena seorang pernah di pesantren, pasti keinginan anak nih masuk pesantren itu biasa. Tapi nang luar biasa, ketika pian kada pernah makan bangku pesantren, habis bangku orang dimakannya kalah. Artinya pian kada pernah belajar menuntut ilmu agama di pesantren, lalu Allah memberi hidayah lawan pian, lalu Allah bukakan hati pian mau memasukkan anak ke pondok, hakun pulang anak pian tuh masuk ke pondok, tuh nikmat nang luar biasa untuk pian. Pegawai negeri kawan memasukkan anak ke pondok misalnya luar biasa. Pedagang kawan masukkan anak ke pondok biasa. Padahal sidin kada pernah makan bangku pondok pesantren, tapi kawa terbuka hati memasukkan anak ke pondok luar biasa. Makanya jarulun, artinya menurut pribadi ulun, ya mudah-mudahan pondok-pondok pesantren apalagi khususnya yang ada di Samarinda nih, nak minta maaf, mudah-mudahan pemasukannya tuh kada membebankan lawan umat. Ini terkadang ulun minta maaf lah pengalaman, terkadang banyak baik orang-orang karena masuk pondok nih terkadang di bawah garis kemiskinan, artinya di bawah rata-rata lah nang masuk ke pondok nih. Nang sugih itu ada juga bang, cuma jarang. Terkadang terbebani bahkan batal masuk pondok karena kelarangan biaya pendaftaran 5-10 juta, bahkan ada nang belasan juta. Akhirnya berpikir kada jadi gin janakai masuk negeri aja, larang benar abah kada berduit. Bahkan ada tukang, anak tukang tuh padahal lawan ulun minta cariakan pondok kasana kamari berapa tempat ulun cariakan kada sanggup sidin di Samarinda nih. Batu dapat nang 2 jutaan ke tengah 2 juta pendaftarannya, akhirnya dimasukkan ke situ. Alhamdulillah ada. Itu pun kawa kredit, kawa cicil, alhamdulillah itu memudahkan umat. Artinya kada usahlah pendaftaran tuh melambung tinggi membebanakan orang karena kada seberatan orang sugih. Akhirnya napa orang kada jadi masuk pondok. Padahal kita tuh harusnya masang japah dulu nak, japah kah jipah kah? Jabak ya kalau masang jabak lawan umat nina, kayak apa caranya supaya umat nina kawa masuk pondok, tabuka hatinya mau masuk pondok, imbah tabuka ada dana kawa masuk ke pondok. Jangan ada keinginan orang masuk pondok gara-gara pendaftaran nang melambung tinggi, kada jadi orang tua kada sedikit nang kayak itu. Jadi mudah-mudahan nang bisi pondok-pondok pesantren jangan membebankan umat untuk masuk ke pondok. Kita pasang jabak aja dulu, artinya kayak apa supaya umat ini mau belajar ilmu agama, mau mondok pesantren. Jangan diawali dibebani dengan nang berat sudah pembayarannya. Bohjar menghargai ilmu agama ajar. Amunya berbicara tentang penghargaan ilmu agama 10 juta 20 juta itu kan ada artinya masih. Artinya kita kada usah berbicara masalah bab menghormati menghargai ilmu agama lah dulu. Kayak apa caranya supaya menjebak umat-umat nih mau masuk ke pondok. Artinya jebakan yang bagus, lain jebakan yang menjerat kada. Jebakan yang bagus supaya orang tuh terbuka hati mau memasukkan anak ke pondok. Jangan dibebankan. Coba lihat kayak kita di Banjar-Banjar tuh biar. Kayak di Pemangkih, Darussalam. Tuh kada tapi banyak-banyak bayarannya. 1 juta gin kau masuk rasanya kada sampai. Kada tapi larang, tapi buktinya napa? Sudah banyak mencetak ulama-ulama, tuan-tuan guru, bahkan nang tahambur di Samarinda ini tuan-tuan guru kita siapa? Orang-orang nang lulusan dari sana banyak. Dari Jawa pun juga banyak dan dari sekitarnya banyak. Tapi kada larang masuk nah. Padahal kualitasnya terbukti banyak mencetak ulama-ulama nang khususnya ada di Samarinda. Bebuhan kaum-kaum masjid di Samarinda nih, imam-imam masjid di Samarinda nih siapa? Lulusan dari Banjar sana nang banyak itihi hapian. Hitungi hapian, menyerajin menghitung. Persaingan mana menghitung. Jadi artinya kita misalnya hanya bangun pondok, belum terbukti lagi kualitasnya. Belum lagi kawa membuktikan bahwasanya kita kawa menerbitkan kader-kader ulama-ulama belum terbukti, tapi bayarannya sudah larang benar. Minta maaf nih, live streaming nih mamayo tukang pengasuh pondok kalau nih ya kalau nih gini ya.
Makanya Global TV inilah ya, karena artinya kayak itu aja, minta maaf, artinya banyak orang tua itu pian yang gagal memasukkan anak ke pondok karena kada mampu bayar pendaftaran. Nah, jadi mudah-mudahan ya kalau kita nang bisa kena bisi pondok, mudah-mudahan artinya kada beilmu kita berduit barangnya kalau kawa kena membuka pondok pesantren, mudah-mudahan kada membebankan ke umat supaya umat nih banyak katuju masuk ke pondok pesantren. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita ini nyata kan ada kawa apa sudah masuk ke pondok tuha-tuha sudah. Siapa nang mau urusi di sana ya kalau guru gin berpikir menerima umur sudah 60 masuk ke pondok hanya 3 hari sudah salismaan betukan manggah ya kalau dibangunakan subuh jam 4 jam 3 bisa mahingal sidinnya kalau disuruh muzakarah mutalaah sampai jam 11 bisa asma kambuh ya kalau hanya seminggu di pondok mati dah mengalihi guru benar di pondok ya kalau mah antar ke Samarinda sini. Jadi kita ini nang tuha-tuha nih ke majelis taklim barang ya kalau ini nama majelis taklim ada di masjid-masjid kita, banyak di sekitar kita, hadir barang ke majelis kita. Kita tahu hadir di majelis ini pian luar biasa afdalnya, luar biasa fadilahnya, amalan yang luar biasa utama benar. Bahkan ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Ibnu Mas'ud, telah berkata bersabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah meridai beliau dan kita seberataan. Ya Ibnu Mas'ud, ujar Nabi, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, duduknya engkau sebentar di dalam majlis ilmu, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan, meskipun jar Nabi engkau duduk di majlis ilmu, engkau tidak menulis satu huruf, engkau tidak memegang pulpen jar Nabi. Artinya kita kadang memegang kalam, kadang menulis satu huruf pun, maka ujar Nabi, khairul laka, itu lebih baik bagi engkau daripada memerdekakan 1000 orang budak. Duduk pian di majelis nih pian, pahalanya lebih baik daripada pian memerdekakan 1000 orang budak. Sedangkan budak di zaman sekarang kada ada lagi, ganal pahalanya. Tapi itu bang, kita kalau sudah urusan ibadah ini banyak cobaannya, banyak godaannya pian, berat mengerjakannya. Duduk di majelis ini sampai jam 6 kah? 5 menit aja lagi ampihan kita ya kalah. Emong lagi ulun. Makin lakas makin cepat makin baik ya kalah. Lakas bulikan. Nyamplok mah sudah belem juga. Begaya. Maju ustad penceramah nang kada baik tuh ustad nang gawiannya mencari amplok aja. Ceramah ke sana kamari, khutbah ke samari, diundang-undang tujuannya mencari duit. Tuh ustad nang kada baik. Tapi jauh nang lebih kada baik lagi pengurus masjid mengundang ustad ceramah kada beri amplok. Itu jauh kada baik lagi. Itu ngarannya ya kalau purun, ngarannya purun pada tikar, kejam pada Jepang itu ya kalau begaya aja baik begaya. Tapi nyabujuran nggak ada apa-apa juga bang. Jadi kita nih duduk di majelis ilmu nih biar ibadah nang afdal, ibadah nang luar biasa, nyaman gawiannya, tapi pahalanya ganal. Engkau jar Nabi kada menyentuh pulpen, engkau kada menulis satu huruf pun, itu lebih baik daripada memerdekakan 1000 orang budak. Tapi itu tadi jarun, kalau sudah urusan ibadah nih pian berat, banyak rintangannya. Hanya satu mat duduk nih tadi, berapa kali dia mangkat lintuhut? Maja. Lawas lagi leh, sebelah kanan kiri pulang. Nah ada kada lawas tapacul kopiah tu bandak lintuhut sini aja. Kita kada lawas KWC kisahnya ya kalah. Kita masuk pulang, kita gelisah duduk. Kemana-mana kah? Ada nang bersandar gawian, ada lawas tapajam mata. Itu mengaruh taliur pulang ya kalah. Iblis tu berhimat benar menggoda kita tuh nah supaya kita tuh kada tahan. Nah gelisah benar duduk nang kayak pacah bisul tuh nah ajar. Ya kawian nang itu baik memang untuk ibadah nih pian banyak godaannya. Iblis nih berhimat benar menggoda kita. Tapi kalau sudah kita duduk di muka TV, boh, apalagi tangan mengikuti HP pulang, wifi pulang, boh, tahan aja setengah harian kada sing kijipan mata. Tahan aja kada bergerak burit setengah harian,
Kalau sudah mengikuti HP, apalagi nonton film pulang TikTok pulang nang dibuka, asik benar, tahan seharian, kada bermakanan gin sanggup ya kala. Tapi kalau sudah urusan ibadah berat, ada nah hanya tuntung sembahyang, assalamualaikum, assalamualaikum, langsung mencapil buka ya kala. Untung sembahyang pulang daripada kada sembahyang pulang ya kala nah. Jadi terkadang kita ini minta maaf sembahyang aja terkadang kemana-mana pikiran, tapi itu bagus daripada kemana-mana kada mikirkan sembahyang tuh buruk lagi ya kala. Nya ada juga orang tuh nang kemana-mana kada mikirkan sembahyang, tak bagus kita nang sembahyang pikiran kemana-mana. Tapi nya kawa jangan juga bang kada duanya lah. Kita ini jujur aja lah, ulun pribadi pun sembahyang kadang pikiran kemana-mana. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya tanggal 19 hari ini nah. 20 ke 19 ya? 20. Ar-Rahmanir-Rahim. Laos benar lagi gajian nih kayak apa nih? Makasih warumah pulang parak sudah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maka bini bamamai tarus pulang di rumah nih ya kan. Macam-macam nang dipikirkan. Anak betagi sepatu pulang ini. Baca surah aja kemana-mana pikiran. Apalagi hujan hari kerokum hujan. Nah ya hujan pulang nih jar. Basah ham tatapasan ko nih jar. Maka hanya berjamur pulang kadada namu mutiki pulang nih jar. Yawa karing pulang di atas atap nih kayak apa nih jar ya kan. Kira-kira nang itulah pian sembahyang bo. Ada mengaku ya kala ada hadapan. Nah, kenapa maka jadi ulun tahu? Karena ulun nak itu juga boy kurang lebih aja kita podo wae sami mawon ya kala. Aku ya aja kita nih ya kalau pada khusuk lagi. Aku aja kita nih banyak mahayabang pikiran kemana-mana sembahyang. Terkadang minta maaf bilangan rakaat aja kada ingat lagi sembahyang zuhur apalagi seorangan di rumah 3 ke 4 kah 3 ke 4 kah 5 rakaat sembahyang terkadang. Jadi kita jujur aja sembahyang kita masih kadang kada khusuk rancak padahal. Jadi tak baik bang pada sembahyang pikiran kemana-mana tak baik daripada kemana-mana kada mikirkan sembahyang tuh buruk lagi. Ke pasar kada tahu di waktu sembahyang, ke kabun kada ingat di zuhur, bagawi kada tahu di maghrib, itu udah kada baik lagi. Jadi lebih baik sembahyang pikiran kemana-mana tak baik sedikit baiknya ya kalah. Tapi mudahan jangan lagi ya, kalau mudahan lebih baik kawan. Nah jadi kalau kita nih nak urusan ibadah nih berat, pian banyak godaannya, cobaannya banyak. Tapi kalau sudah urusan dunia, urusan beramian, seharian tahan lomba 17 Agustus. Mulai hari Kamis sampai hari Ahad nih nah. Hari ini bagi hadiah banyak. Luar biasa semangat seharian hakun. Lomba macam-macam nang diumpati. Nang paling banyak antusias umpat lomba bebinian hapulang. Makan nang kada pantas nang digawi bebinian ada nang naik pohon kayak ya Allah. Apa naik pinang. Untung kada tiang listrik naik isidin. Pinang dinaiki ya Allah, maka minta maaf sepakat ulama panjat pinang hukumnya haram. Ada tahwai. Kenapa? Karena harusnya pinang dulu hanya dipanjat. Ini panjat pinang tuh haram taulah. Dinaiki dulu hanya dinikahi, tuh gibihain ngarannya. Gibihain gawi bedulu hanya nikah. Harusnya nikahi dahulu, pinang dahulu, nikahi dahulu, hanya naiki. Biar hendak 5 kali semalaman menyatahan ya kalau ini panjat pinang imbah dipanjat anak orang hamil hanya dinikahi itu haram hukumnya. Lain panjat pinang nang itu bang lah. Kena salah paham pulang kempis ban mobil ulun bulik kena ya kalah. Jadi artinya apa? Lihat ya ini pian perlombaan nih ya Allah 17 Agustus nih. Ada nang minta maaf pisang cilai pisang nah berdiri dulu diandak di sini kada ceroboh nih kadalah diandak di sini sekong ada nang memakan di bawah bedungkong maka bebinian itu kelakon beri muar benar tapi lain buan pian lain diandaknya di sini sekong memakan di bedungkong di bawah nang itu najar kakanakan menjangok kakanakan melihat ya Allah hai kada merusak moral kakanakan kita lah nang kayak inilah. Ada nang tarung tahu kalau tarung katujuh kalau pian tarung nah apalagi tarung nang itu begini ay kalau tarung nang ungu tuh maka genal ha pulang nyaman diingkuti nang genal tuh pian ya kalau
diandak ngaji sini berjalan lah 5 meter najanya di situ kita menyambut pulang seiko menyambut pakai sini juga di kapitnya juga ya Allah maka bebinian pulang nang ini kelakuan han kalau beri muar benar ya Allah kekanakan melihat bapaan itu acil jarinya ya kalau han kayak itu wajarlah pantaslah jangan nang wajar aja perlombaan nih pian ya Allah hayah ini nang kayak bahari ya kalau kustila aja nak kustila ke pepaya diandaki kuen igut ya kalau nah pakai muntong tapi nang gigi palsu jangan umpat bang igut ya kalau bina rumpung bener aja pulang apalagi kada begigi makin nyai lah gelianan kuennya gina artinya nang kayak itu tuh nah masih wajar amunnya hendak lebih ekstrim andak durian pasangi kuen nah itu harat lagi insya Allah kuennya kada dapat bibirnya bangkak ya kalah coba nang wajar aja lah perlombaan nang bagus saja nang mendidik perlombaan ini semalam ulun bahkan ada melihat main poli pulang bebinian main poli ya Allah maka ngaran main poli ini pen ngaran bebinian beselawar kantat bajunya kantat pulang selawar handap pulang ulun melihat lihat bang lah sebujurnya karena sekali aja nyamanya sekali rezeki buai kada berdosa asal jangan berendam sekalinya sekali berendam tak paling sampai nah itu haram hukumnya amunya sekali aja kada apa-apa 5 menit astagfirullahaladzim tapi terkadang berat bang kita nih sekali baik karena iblis ini datang membisiki ini barang bagus tau lagi iblis putihnya putih ini tau lagi iblis ada lagi kena ikam iblis terkadang membuliki pulang kita udah serputih ya kalau oh ma ini sekali kada apa-apa asal jangan berendam membuliki kada boleh juga ulun tak lihat sekali hendak ulun bejanak kada nyaman pulang baka begamis bejas besurban bakupi haji pulang katawan orang nah ustad sekalinya melirik juga jadi katawan orang pulang maka pas kada bawa kacamata hirang pulang ya kalah han jadi nang kayak itu nah main poli di pinggir jalan pulang parak jalan ada nang salur handap ya Allah baju kantat maka main poli ini beambung kada ada pang main poli nang kayak ini aja kada ada nang beambung nah ajar kai ketujubanna duduk di higana seharian tahan sidin ya kalau melihat nang beambung-ambung tuh ketujubanna residin nih 17 Agustus nih nabian harusnya kita nih sebagai warga negara nang baik kita kenang pahlawan kita jarang ada umat-umat nih kita nih jarang ada 17 Agustus mengadakan yasinan tahlilan mahaul sagan para pahlawan tuh jarang ada sampai garang jadi yasinan tahlil mahaul tuh jangan lawan orang meninggal aja sampai insya Allah kada percaya pian mati dulu kena kami tahlilakan munya kada sampai bebulik pulang munya kawa nya dan kada percaya sepalih ya kala jadi munya kada percaya kada apa-apa kada maksa kita ya kala nya kita mahaul inya kita undang kada datang kada apa-apa jual lumayan nasi kada tauna sapiring ya kala bangalih jadi harusnya kita nina 17 Agustus nina memperingati kemerdekaan harusnya kita mengingat para pahlawan-pahlawan kita karena pak kada sedikit mereka adalah para habaib mereka adalah zuriat Rasulullah kada sedikit mereka ulama-ulama kada sedikit mereka orang-orang mukmin muslimin yang berjuang untuk kemerdekaan ini makanya harusnya kita nih sebagai orang nang bermoral orang nang berpikir berdoa untuk mereka bukan malah jingkrak joget kada kakaruan 17 Agustus ada nang mengeluarkan salun sing banyakan sampai mengundang artis bejogetan mabuk-mabukan dan sebagainya itu bukan bentuk syukur kita terhadap nikmat Allah tetapi itu adalah bentuk kekufuran kita pahlawan-pahlawan kita jasadnya terbaring di dalam bumi sedangkan kita jingkrak di atas bumi sangat kada pantas harusnya kita mengingat mereka mendoakan untuk mereka supaya mereka mendapatkan kemuliaan di sisi Allah subhanahu wa ta'ala ini kada malah kita ini sudah 17 Agustus kada ingat lagi di waktu seharian umpat lomba kada ingat lagi sembahyang zuhur jelah kada tahu lagi di asar kada tahu lagi di waktu maghrib ada nang sampai sanja kada bebulikan ya Allah mudahan aja pang dapat hidayah ya kalah malam tadi aja di wadah ulun di Bayur tuh pian sampai tengah malam benyanyian beorkesan lomba benyanyi
bejugitnya sudahnya kadang mungkin paknya sambil badabah bernyanyi itu ya kalau bejugit hapulang. Maka itu tadi nang paling banyak bebinian hapulangan, bebinian terus ulun sambat karena ulun sayang lawan bebinian. Ulun kada katuju lawan lalakian, kada katuju ulun normal bae, masa ulun katuju lawan lalakian bahaya. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita inilah duduk di majelis ilmu ini sebentar aja, itu jar Nabi apa, duduk di dalam majelis ilmu saatan sebentar aja itu lebih baik daripada kita memerdekakan 1000 orang budak. Biarpun gampang gawiannya, nyaman pelaksanaannya, cuma kada banyak orang nang sanggup, kada banyak orang nang terbuka hati. Makanya kita bersyukur amunnya kita ini diberi hidayah oleh Allah, mau menuntut ilmu, mau hadir ke majelis ilmu. Ini luar biasa nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala pian. Dan insya Allah orang nang rajin menuntut ilmu, Allah akan matikan dalam keadaan husnul khatimah. Bahkan di dalam sebuah riwayat yang ulun temukan di dalam kitab Nasaihud Diniyah, ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huduru majlisil ilmi, hadirnya engkau di dalam majlis ilmu, ujar Nabi, afdalu min salatin alfi raka'atin, itu lebih baik, lebih afdal, lebih utama daripada salat 1000 rakaat. Sangguplah pian salat 1000 rakaat? Beda depan 1000 rakaat tuh pian boy kada gegampangan. Kita nang 20 rakaat aja tarawih banyak nang angkat tangan. Hanya 3 malam habisnya hilang deh orangnya, kada mencongol lagi ke masjid. Tuh gin ada nang 8 rakaat hilangan deh juga orangnya. 8 rakaat habis deh jamaahnya, asalnya 5 sab tinggal 2 sab aja lagi, 8 rakaat keluaran dah. Ada sanggup kita 1000 rakaat? Terkadang ada jawabin pengurus tuh, Ustadz ya kayak belajar supaya jemaah ini tahan sampai 20 sampai witir, gampang aja julun, kunci masjidnya tuh nah kada keluarannya kalau ada bapak bagus saja nang 8 oke, nang 20 oke, asal ada dalilnya masing-masing, asal ada umpatan ingkutan masing-masing. Nang kada bagus tuh umpatan, nang kebanyakan dasar umpatan juga ya kalau orang keluar 4 juga keluar, apalagi nang tuha mengeluarkan maginnya kekanakan ya kalau rajin benarnya ya keluar tuh beribadah, kada keluar bemarcunan nya main PS FF nang dimainakan bah cocok juga. Nah jadi kita sembahyang 1000 rakaat ini berat pian, lingsak dahi 1000 rakaat ini pian, coba aja pian satasilahu betis nih, apalagi asam urat kada kau di coba-coba 1000 rakaat. Dan kita sholat 1000 rakaat itu kada kawa setengah jam, bisa samalaman pian 1000 rakaat. Bayangkan jar Nabi pian nih duduk di majelis ilmu, hadir di dalam majelis ilmu, itu lebih baik daripada salat 1000 rakaat salat sunnah. Kayak apa pahalanya, genalnya luar biasa. Apalagi kita dengan sholat tadi misalnya bersiwak, maginnya afdal lagi, karena jar Nabi 2 rakaat dengan memakai siwak itu lebih afdal daripada 70 rakaat min sab'ina rakaatin bi ghairi siwak. Itu di dalam kitab Tanqihul Qaul. Lebih baik daripada sholat 70 rakaat nang kada bersiwak. Nah, jadi bersiwak tuh afdal benar lah. Jadi menyakat tertinggal, kita ulun tertinggal di siwak, nyata tinggal boleh kita pakai baju nak, tapi jangan tertinggal terus. Pakai mukana misalnya boleh juga nak, pakai mukana, tapi jangan tertinggal terus sampai minggu pian tertinggal terus, bisa kuning mukana ya kalah, tahi gigi betapal pulang ya kalah, jangan tertinggal. Makanya salah satu benda yang selalu dibawa Nabi itu adalah siwak, anak di kantong terus. Ulun tadi kebujuna tertinggal juga ya kalau, nah itu salah juga, makanya pakai baju aja tadi. Nah jadi afdal. Apalagi kita 72 rakaat kita sembahyang sebelumnya bersiwak, itu lebih afdal daripada 70 rakaat kita sembahyang sunnah nang kada bersiwak. Bahkan saking dianjurkannya kita nih bersiwak, seandainya kita nih tertinggal siwak, hendak sembahyang cari siwak kada ingat, boleh kita mainjam telunjuk kawan di higa nih lah, bujuran boleh mainjam telunjuk kawan di higa nih, asal biiznihi, dengan izinnya. Jadi kita nah haji kenapa siwak ulun tertinggal, nah kenapa jisidin boleh kalau minjam telunjuk pian sagen apa bersiwak, oh silakan jisidin, siwak akan telunjuk sidin, asal sidin hakun lah, tapi jarang ada hakun ya kalau
Amunnya sidin hakun toh siwakakan telunjuk sidin kada apa-apa, saking dituntutnya kita bersiwak. Dan Nabi seandainya kada memberatkan akan umatku, akan aku wajibkan mereka salat apa bersiwak pada setiap kali salat. Tapi Nabi kada hendak memberatkan, maka hukumnya sunnah muakkadah, sangat dianjurkan benar. Apalagi kita salatnya bersiwak 1000 rakaat pulang, ganal benar pahalanya. Jadi berat kita hendak salat 1000 rakaat itu pian kada sanggup, apalagi ulun pribadi jelas kada sanggup. Bayangkan kita duduk di majelis ilmu, sebentar aja kita duduk, apalagi lawas sampai jam 8 misalnya kina, ya kalah pian puas ulun lamas di sini bapandir sampai jam 8 ya kalah beliuran ulun ya kalah. Nah, jadi hadirnya engkau jan Nabi hudura majlis fi majlisil ilmi afdalu min salati alfi rakaatin, lebih afdal daripada salat 1000 rakaat. Kemudian ujar Nabi wa iyadati alfi maridin, dan lebih afdal, lebih baik daripada kita menengok 1000 orang nang garing. Menjenguk orang garing 1000 orang itu buai kada gratis juga. Menjenguk orang garing tuh perlu modal juga. Jangan jenguk orang garing tuh, jenguk wara bebawaan kada, buah kada dibawa, wadai kada membawa, amplok maginnya, datang ke rumah orang sakit malah makanan orang garing dibentas. Habis wadai karing orang sak toples, banyu aqua orang habis ya kala. Maka bisa benar nah penang pian rasakan cil je garing jar kada nang kurasakan je sidin. Kenapa cil nak mati ka pian? Kada payah nang dirasakan je sidin, ikam kada mbawa napa-napa. Jangan bawa limau, ada aja manis masam-masamnya je sidin. Jangan membawa martabak, ada aja masin-masinnya ya kala. Ini kada bawa napa-napa, apa nang kurasakan je sidin, nang ada wadaiku habis je sidin. Harusnya nang sihat nina mendingok orang garing bemodal, bawakan makanan, menyakada juga menyembawa makanan tuh ya julun tanya nyaman tuh nang sihat bang, nang tuang tunggui, nang kanyang parut, nang orang garing ini pian kada tapi mau memakan hanta, tawari pizza, bah pian anak pizza kabah garing kada jesidin, apalagi limping maginnya kada kapingin, pian hendak kolak kabah kada jesidin, bebini pang hendak lebih aku naik jesidin ya kalau punya bebini lakas ya kalau. Nah, jadi amunnya orang garing ini liur kada nyaman, pian bawakan makanan misalnya nang ada tuh nang nyaman tuang tunggui sebulan di rumah sakit, tuang tunggui bulik belamak awak, nang garing bekurus impos saja dibentas napa ya kalah. Nah, jadi amunnya kawat nang lebih manfaat untuk orang nang garing kada apa-apa bawakan makanan bagus saja, tapi nya kawat ampaunya jangan kada ingat ya kalau apalagi nah habang-habang tuh 10 lambar pian bisa langsung sehat sidin ya kalau aku jadi situ menyenangkan ini biar sebulan lagi di rumah sakit jadi situ ya kalau. Jadi artinya punya kita menghilangi orang garing tuh baik kada gratis, perlu modal, kada menjenguk warak kayak itu aja kada, bebai jenguk di lawang bulik kada, perlu modal, datang ke rumah orang sakit kepada orang garing perlu kita bebawaan, perlu kita bahadiah ya kalau, jangan tangan kosong datang ke rumah orang sakit. Kemudian ujar Nabi lagi, lebih baik, lebih afdal daripada kita menengok 1000 orang sakit, wa huduri alfi janazatin, dan lebih afdal, lebih baik kita hadir di majelis ilmu ini daripada kita menghadiri, mendatangi takziah kepada 1000 orang yang meninggal dunia. 1000 orang meninggal dunia kita datangi, maka kada mungkin pian seikong aja gin sehari lapah, 2 ikong gin lucut sudah, apalagi nih 1000 orang yang meninggal kita datangi, itu masihan afdal, masihan lebih utama pian hadir di dalam majelis ilmu, ganalnya pahalanya. Dan apalagi hadir ke dalam orang meninggal ini pian sama kada gratis juga bebawaan, apalagi kita di kampung tuh rajin masih bebawaan baras, bebawaan gula, teh ya kalau amplok sudahnya. Jadi kada gratis, perlu bebawaan, bahadiah lawan orang nang meninggal itu nang disunahkan Rasulullah. Nah, jadi artinya apa? Kita apabila hadir di majelis lebih baik daripada hadir takziah kepada 1000 orang nang meninggal dunia. Bahkan punya kita nih datang pada orang meninggal dunia tuh punya kawa usahakan amploknya terbanyak pada orang nang bepengantinan, pada orang nang betasmihan. Kenapa? Orang bepengantinan tasmihan tuh orang nang bahagia. Ya kalau orang nang senang,
Apalagi misalnya dapat janda sugih pulang maginnya himong benar sidin kada diamploki gin kada apa-apa aja sidin. Sudah dapat janda sugih pulang ya kala. Apalagi sekarang janda semakin di depan ya kala. Perawan banyak nanggulung tikar. Maka kalau janda sudah mengisi ruang hati, perawan pun tiada berarti. Oh ya kala. Sidin kawin lawan janda sugih pulang misalnya kada diamploki gin kada apa-apa ya kala. Jadi apabila kita nih datang wadah orang pengantinan beamplok kada usah tapi banyak-banyak, tapi jangan jual pang 5.000 lah 2.000 misi itu kepupurunan pulangnya ada nang kayak itu tuh pian di kampung pang nang kayak itu di kota ini pang banget lagi terkadang mantang-mantang orang kada tahu dibuat di kotak ya kalau ada nang membuat itu 2.000 aja ada nang banget benar isinya jong anda belum beruntung ya kurang ajar benar makan gencang benar hapulang bertambah hapulang bakso 2 mangkok 5 ikong anak kelimanya dibawa mantang-mantang di undangan tuh tulisannya Arifin sekeluargaan dipanggilnya nang di Banjar di Kiau nang di Jawa di Kiau juga ya macam-macam undangan tuh boy ada Arifin jar di tempat jar tuh seorangan aja kawa tulak bini kada kawa 4 ya kalau Arifin aja kalau Arifin dan istri tuh bodoh laki bini aja anak kada kawa dibawa ya kalau amunya Arifin sekeluarga tuh boleh nang di Banjar dibawai nang di mana di Kiawi bapak sekeluargaan ya kalau amunya Arifin sarumahan jar ya kalau tuh kucing-kucing kawa dibawai juga ya kalau jadi amunya kita tuh tulak ke pengantinan misalnya jangan jual terlalu sedikit lah mantang-mantang julun kada apa-apa sedikit benar 5.000 makan gancang anak berlima dibawa misi 5.000 tuh ada berpikir ngarannya disesuaikan naik seikong berapa makannya kalau berdua berapa amunya berlima tulak berapa ini kada orangnya tulak ber10 ber9 maamploki 2.000 5.000 mantang-mantang kada bercatat orangnya kalau mantang-mantang orang kada tahu purun benar pian nih purun pada tikar ngarannya tuh tau lah berpikir aja juga kita nah jadi amunnya kita datang kepada orang meninggal banyak ya kalau isi ita banyak pada nang orang pengantinan kenapa ini orang karena musibah dapat musibah yang ngarannya ya kalau orang kehilangan laki ada orang kehilangan bini kehilangan keluarga kita disunahkan bahdiah menyakawa tak banyak bagus lagi ya kalau menyakawa jangan dipaksakan artinya semampunya kita aja sama kita bersedekah tuh nah siapa kita kawa nyakada kau banyak sedikit barangnya kada kau sedikit banyak kada apa-apa juga ya kala yang penting menyakawa ada celengan jangan dicelengi aja ya kala ini terkadang ada celengan lalu hari Jumat pulang makanya hari Jumat tuh khususnya apalagi nyakwa saben subuh kita lah bersedekah tuh luar biasa benar jadi menyakawa nih nah. Hari Jumat apalagi bukan hari Jumat aja pang menyakawa saben hari jarul tadi ada celengan lalu jangan dicelengi aja aja celengi aja aja sidin ya kala ada nang pura-pura guring pintar bener nih aja pura-pura guring ada celengan lalu ada nang pura-pura kisah ngetik tasbih subhanallah bebaik celengan lalu lirik sidin alhamdulillah jari ya kala ada nang pura-pura guring orangnya ya kala lah jangan juga bang lah nyakawa buati berapakah kita buati ya kala jangan dicelengi aja jangan makal aja gawian tapi sesuaikan pulang buai amunya galang pian genal-genal membuati 2.000 tawakan malaikat pian ya kala galang genal-genal naik haji 3 kali umrah sebentahun misalnya rumah bertingkat duit banyak misi 2.000 aku yang penting ikhlas sebuahnya aja tapi 2.000 tawakan malaikat pian ya kala nah, malaikat ini kada sesuai lawan gaya malaikat gaya ilit tapi sedekah pelit malaikat ya kala nih apalagi terkadang minta maaf terkadang bersedekah nojer betutup apa pakai mukana pakai sorban ada kana kayak itu kada ada kalau sini lain ada karena pacilpin betutup jadi sidin tangan di kanan memberi tangan kiri tak ada boleh tahu saking ikhlasnya tuh ya kalau sekalinya berapa 2.000 cucukai betul tutup benar ya kalau imbah nang 100.000 no aja mau ungkai no aja jemput tempai lawan orang ada nang bakamera langsung nah ya kalau ada nang live streaming update status alhamdulillah hari ini kau bersedekah like and share komen tapi imbah 2.000 jemput tutup benar ya kalau ada nang banget lagi buai kurehing aja lang kotak amal ada kotak amal senyum jasidin kenapa cilpin tak kurehing lang kotak amal senyum sedekah jasidin pintar juga ya kalau senyum tuh sedekah jasidin ya kala dalilnya apa tabassumuka fi wajhi akhika sedekah
senyum di hadapan saudaramu jar Nabi itu sedekah. Tu jar Nabi dengari hadis tu, di hadapan saudara, tatamu saudara, tatamu kawan, tak kurihing itu sedekah, bukan tatamu kotak amal kurihing. Itu kedua waras. Kotak amal lalu kurihing sidin ya kala. Orang bepintaan bakatok di rumah assalamualaikum, bukai lawang kurihing sidin ya kala. Isok tawak kurang pakai sandal pian ya kalau kuring-kuring terus. Jadi jangan minta-minta, aku tak perlu senyuman darimu, yang kau perlukan adalah sumbangan darimu. Jadi ya kalau harus kuring terus, itu kedua waras ngarannya. Tatamu kambing kuring, tatamu tiang listrik kuring, itu kada sedekah ngarannya, kada intai ya kan. Nah, jadi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi hadirnya kita di dalam majelis ilmu ini luar biasa fadilahnya, luar biasa pahalanya biar. Lebih baik daripada kita salat 1000 rakaat, lebih baik daripada kita memerdekakan 1000 orang budak, lebih baik daripada kita salat 1000 rakaat, lebih baik daripada kita mendatangi, menziarahi orang yang garing, lebih baik daripada 1000 orang yang garing, dan lebih baik daripada kita takjiah menghadiri 1000 orang yang meninggal dunia. Jadi mudah-mudahan kita ini selalu diberi hidayah oleh Allah. Allah bukakan hati kita mau menuntut ilmu, mau hadir ke majelis ilmu. Apalagi nang kita nang sudah tuha-tuhan nih, kada mungkin lagi jerulun tadi ke pondok pesantren, kada mungkin lagi hendak kuliah, apalagi ijazah kada bisi, paling kada hadir barang ke majelis taklim, datangi majelis-majelis taklim nang parak lawan kita. Apalagi nang ulun tahu di sini biasanya Guru Jamal, Guru Udin, misi ya kala, tuan guru kita di Samarinda, ulama-ulama kita nang di Samarinda. Jadi alhamdulillah kita pengurus masjid menyiapkan tempat, mau mencari apa, memodali kita kada mikirkan membayari kalau ustadz nih kipian kada mikirkan kalau membayar penceramah nih. Nah ada pengurus masjid yang membayarkan, kada membiarkan tuh kada sidinnya kalau memberi ustadznya memberi penceramahnya sidin. Nah, inilah dakwahnya pengurus masjid. Bagus masjid itu kalau ada majelis taklimnya. Sehebat apapun masjid bangunannya, mewah bangunannya, tapi kada ada majelis taklim, parai itu pengurusnya kada berhasil. Ampihi aja jadi pengurus, nyaman lagi jisidinnya kalau aku diampihi, kada begaji juga jisidinnya kalau pengurus masjid nih bian begaji kada sampai ti orang iya, kada kau salah sedikit mamai orang. Nih jangan-jangan gara-gara mengundang penceramah Arifin nih bisa mamai orang juga. Siapa gerang itu dia mengundang tuh jar, jangan-jangan ketuanya ini mengundang nih saku jar ya kalau seksi ibadah kamu undang jar, napa nang itu nang diundang jar, ada waras gitu jar ya kalau bisa mamai orang. Salah sedikit aja pengurus masjid ini sambat orang pian, kaum tuh terlambat sedikit aja nang disalahkan orang pengurus masjid juga. Besar aja pengurus masjid ini jadi kaum jar, mencari kaum jar nang ada tapi pembangunan gitu aja. Salah sedikit aja nih, terkadang masyarakat nih juga kada kaum salah sedikit beri muar benar dimamai terus kaum, sangiti terus kaum juga manusia, bisa izin terlambat, bisa izin tersalah. Ini terkadang tahi cacak ada sebuting aja menceleng mata sudah najar. Kaum tuh gin bian ya kalau kasihan kaum mulai ini tuhuk jadi kaum 10 tahunan sawat jadi kaum, mamai orang rancak sambeti orang tuh sudahnya. Maka kaum ini kada kawan nukar nang macam-macam bian sambeti orang, nukar sepeda motor aja sambeti orang, apalagi nukar mobil, bah maginnya berat pian jadi kaum nih. Makanya ulun pada kekawalan nang kaum tuh julun pian amunya hendak tatap jadi kaum, punya kawan jangan tapi bertukar harta benda, punya kawan simpani aja duitnya, hendak tukarkan emas simpani aja, amunya tukarkan ke mobil motor hanyar bah pacangan tumbur salam jagat raya tuh pian. Apalagi kita tinggal di perumahan maginnya tumbur tuh bang, mamai orang cari-cari orang kesalahan kita macam-macam kita ini sudah banyak salah, maginnya dicari-cari, maginnya betuyuk kesalahannya kalau. Nah, jadi artinya kada kegampangan jadi kaum nih pian, mau kada tali ngaringjing tuh pian, tahan disambati orang, apalagi nang digaduhi masjid, ampun umat berapa RT, bah biasa aja mamai kaum di mamai orang tuh biasa, sambati orang tuh biasa. Yang penting kita gawi tugas kita, laksanakan kewajiban kita, kada begaduh orang hendak nyambet apa apalagi ya kalah. Nya orang hiri jangan banyak nang itu tuh pian. Kehendak orang tuh kaum nih bisa pindah motor Alfa aja ya kalau Astria tahun 93 itu aja kehendaknya punya kawa ustad atau kaum tuh imam tuh nukar sepeda motor PCX gen. Bah nah dapat duit di mana kaum nih jadi ya kalau bisa kecilingan masjid dibongkarnya nih jadi ya kalau.
berat pian, jadi kaum nih berat, jadi pengurus masjid nih pian berat, banyak fitnah dan sebagainya ya kalau. Jadi menyatahan kita insyaallah berkah hidup kita, insyaallah pian kita kawat tuh jadi kaum apanya kita kawat jadi mengurusi umat, jadi kaum, jadi pengurus masjid, reda mencari keridhaan Allah, ikhlas karena Allah Ta'ala, insyaallah diberikan kebaikan, keberkahan dunia sampai akhirat. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah inilah salah satu sarana kita untuk menuntut ilmu, dan ini adalah daripada tugas pengurus-pengurus masjid mengadakan majelis ilmu dan sebagainya. Ini adalah dakwahnya buat pengurus masjid. Mereka kada kawa berdakwah, kada kawa ceramah, mereka mengundang para penceramah-penceramah. Nah, jadi mudah-mudahan kita seberatan diberikan kemudahan oleh Allah mau hadir ke majelis-majelis ilmu, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa membawa kita kepada jalan yang diridainya. Allah matikan kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأستاذنا ولمعلمنا ولمن علمناهم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا يا الله فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين واهدنا إلى الصراط المستقيم صراط الأنبياء والمرسلين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Ulun minta ampun, minta maaf, minta ridha kalau ada kesalahan dalam penyampaian ulun tadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin walhamdulillah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.